Moien alleguer zesummen, ech hoffen dat elo mol ophëlt hei. An ja, sou moien alleguer, mär spillen hei Devil May Cry, den éischten Deel, an ech hale meng Maul, well soss héiert der hei näischt. Jo, ech hu mer hei sou eppes opgekaf fir iwwer d'Playstation opzehuelen, dat hunn ech iech schonn gesot. An jo, dat ass elo mäin éischten Test deen ech hei maachen. Ech hoffen, ech hunn den Ufank schonn déck verkackt, mee dat ass egal. Jo, elo waarde mer hei eben of bis mer spille kënnen, ne? Devil May Cry. Uh, sorry, we closed at 9. Again, no password. I can't seem to get any real business. Whoa, slow down, babe. Well, well, what do we have here? Nature calls? It's in the back. So, you must be the handyman who'll take any dirty job. Am I correct? Almost. I only take special jobs, if you know what I mean. You're the man who lost a mother and a brother to evil 20 years ago. The son of the legendary Dark Knight Sparta, Mr. Dante. Well, the way I figure it, in this business a lot of your kind comes around. And if I kill each one that comes, eventually I should hit the jackpot sooner or later. In that case, you should be used to this sort of thing. Are you really the son of the legendary Dark Knight Sparta? Didn't your daddy teach you how to use a sword? Sword. Time to go to work, guys. Even as a child, I had powers. There's demonic blood in me. What strength. You were the first one to know about my vengeance. Looks like I'm getting closer. It seems that way, but I'm not your enemy. My name is Trish. I came here to seek your help. To put an end to the underworld. What? Okay, dat ass mol e coolen Ufank, he? An jo, ech hunn gëschter schon e bëssen ugezockt. Ech ha meng Maul erëm, tut mer leed. 20 years ago, Mundus, the emperor of the underworld, resurrected. Mundus? Yes. His powers were sealed by Sparta. He's attempting to gain control of the human world once again. He has been preparing to open the gate on Ah, de Mundus kenne mer jo nach, ne? Dee hu mer jo virun puer Deeg nach gekillt. Ech ech hänken déi heiten direkt hannendrun, wann ech mat der Virgil Saga fäerdeg sinn. Ech hunn se nach net gespillt an dësem Moment. Ech nëmmen eng kleng Partie fir oi opzehuelen. Ech maachen och net méi wäit wéi den éischte Level, nëmmen fir ze kucken ob och alles ukënnt sou wéi dat soll. The castle is above this cliff. Ah, hatt ass och gutt. Come Hatt spréngt on, einfach op. let's go! D'Steierung ass e bëssen anescht, kann se awer och net sou verleeë wéi ech dat wëll. Ah, egal, maache mer sou. Geil cool. So. Ah, ech hu gëschter bis ongeféier heihinner gespillt. Ah, ja. Nëmme fir ze kucken, ob d'Spill och geet. An ech hat eng Tounverzögerung dran, déi war net méi schéin. Déi waren nemmi schéin. Se hunn geschwa se hunn gekämpft an du gesäis se nach schwätze gell, dat ass och net cool. Ech hoffen ech hunn d'Fernseh net ze haart gemaach, datt een dat nach am Hannergrond héiert. Sou, dann ass et och zou, kommen mer dann raus. Ah. Eng rou Kuel. Ups. Ja. Ups. Kommen wir auch op. Voilà. Ist auch noch ein, ein Blokugel. Also Informat enger Blokugel. Ups. Ja. Ja, dat ass elo déi éischt Kéier wou ech den eent spillen. Ech hunn bis elo nëmmen den, den, ja den 3, 4 an de 5 gespillt. Also den 1 an 2. Oh, Kamera. Oh, schon. Ähm, jo. Dat gëtt nochmal vun nämlechen Hiersteller gemaach, also ich bin so immer zufrieden gewiescht. Die éischt Video muss ich lo kucken, wéi ech déi fannen. Ob ich die och nach so gut fannen wat. Okay, de véierten hunn ech net sou gutt fonnt. Mee also geschichtmäßig. Am Gameplay hunn ech en awer relativ cool fonnt. Da, äh, dir wäert och nach gesinn. Ähm, wat ech bei 5 extrem cool fannen. Cool, gut, cool oder gut fannen, wie da cool, ja, cool. Äh, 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 genau. So. Also gut fannen, dat et och op Däitsch ass. Dat feelt mer bei den aneren. Ähm, einen war nach probieren, ja. Da waren bestimmt unglaublich cool und Leute kommen. Ich meine, das war es ja. Mal da hinkommen. Da komisch den so drüber soll kommen. Schon nämlich am Internet gesehen. Schon! Das ist schnell, ne? Aber ich bin op normal, well ech kee Schwierigkeetsgrad konnt auswielen. A wéi ëmmer kann een alles futti maachen, dat gefält mer. Ech héieren sou eng krächzend Musek. Déi der och schonn héiert. Ech weess et net, ech mengen awer schonn. Kamera ass bësse schlecht. Mee et ass schon en aalt Spill, also kann een dat verstoen. Okay, du gees erop. Gut, dass man dat weiß. Halt ich dir. Ja, da gehe ich auch weiter. Okay. Na, dann gehe ich mal vielleicht erop gucken. Weet net wou de richtege Wee ass. Ah. Ja, net direkt erofsprangen. Was sind wir in der Hand? Ein rostiger Schlüssel. Okay, gehen wir mal. Den nur zum Leben erweckt. Das ist gut. Ah, doch, ich wollte schon so. Ja, mein éischte Kampf. Ah, boah. dat mol. Oh, Kamera, Kamera, komm! Schlëmm mat der Kamera. Ja. Hier sind drei Öffnungen. Ah, okay, müssen wir müssen drei Sachen von mir anzustechen. Dann machen wir das mal, ne? Oh, liest du rum. Äh, gut. Ja. Mir nach relativ wenig Leben von mir. Ich werde das mit dir sehen oder was? Ja. Sie haben den rostigen Schlüssel verwendet. Ich hoffe, ich muss nicht immer alles hier lesen, was da steht. Ja? Kaputt machen. Ne? Nicht kaputt machen. Ah. Ah, okay, cool. Äh, okay. Boah. Boah. Okay. Oh. Ja, Lebensfroh ist Oh, noch mehr. Cool. Ein bisschen umgewinnen, weil schon enger Tag hun. Ah ja, ah fuck. Mit die hunn ech och nach. Und das war alles. Muss kämpfen. Okay. Okay, kämpfen für Punkte, das ist okay, ja. Ech wäert haut rëm do maachen, datt ech Missioun fir Missioun ophuelen. Boah. Wat ass dat? Okay. Oh, do ass eppes. Ah. Okay, ich das Leben zusammen, ha? aner Säit? Näischt. Brauch mäi Schild. Sou, ech hu mat Schäfeg och drop. Dat ass gutt. Ähm. Wat? Schon? Oh, wéi schiel. Ech mol e bësse méi erwaart vum éischte Level. Mee... Rang B. Oh, dat ass net gutt sou. Nächster Auftrag, Speicher.